Pertama, siapkan peralatan dan bahan yang akan digunakan, seperti katalis, kedua resin, yang ketiga minyak, keempat cetakan, kelima botol plastik, dan terakhir serabut kelapa. Cara pembuatannya yang pertama adalah siapkan berbagai pola dari serabut kelapa. Selanjutnya, persiapkan botol plastik untuk menyampurkan resin dan katalis yang digunakan sebagai media utama pembuatan gantungan kunci serta hiasan magnet kulkas. Setelah itu, aduk resin dan juga katalis agar tercampur rata supaya proses pembekuan dari resin tersebut menjadi lebih cepat. Setelah itu, siapkan cetakan dan jangan lupa untuk mengolesi permukaan cetakan dengan minyak agar nantinya mudah dilepas saat resin sudah mengering. Kemudian masukkan campuran resin dan katalis tadi di cetakan yang sudah diolesi minyak. Lalu, masukkan pola yang sudah dibentuk dari serabut kelapa tadi ke dalam cetakan yang sudah diberi campuran resin dan katalis. Setelah kering, tambah lagi campuran dari katalis dan resin sesuai dengan ukuran yang diinginkan. Gantungan dan magnet pun sudah jadi.